Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026, January ni 13 tlawngkai ni hnih zing ahcun Rohingya cimih tum ih puhnak thu ah Myanmar le Gambia ICJ ah an to aw thok. Thla hnih sungah ralkaihmi 16 an neih thu SAF in an phuang. Salingyi ih ralhrang pawl pukpi kah ruangah tualsungmi pakhat a thi. Kanbalu le Pauk ah vanzam in bom a thlak. Yi-U ah jet pathum in bom an thlak ih sizung, tlawnginn le phungki tlawng an siatsuah, civil mi pakhat in hriam a ngah. TNLA dothlengnak ni ah ralkap thazaang le ralthuam an pholang. Mun mipi ralkap in ralhrang an nuai. SSPC zualko boat. Leitlun thuthang ah Cambodia ram ih South Korea Scammer Center an sim. Machado in remdaihnak Nobel laksawng Trump a hlansawng tummi an cohlan sak lo. Argentina kangmei ah ekah 3700 tluk a kang. Tualsung thuthang ah Falam kiang ih Baila khua ah inn a kang. Falam khuapi kangmei lak ih a him theinak dingah meilam an sial. Chin People Union, Chin People Army, CPU, CPA an dinfel thu an phuang. Naga hriamkai pahnih mah le mah an kap aw ti thuthang pawl le sumthleng ret le suiman a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Tawi famkim zet ih khaikhawm ka run zuam ding ih kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Rohingya cimih tum ih puhnak thu ah Myanmar le Gambia ICJ ah an to aw thok. Mizan sun January ni 12 ni ihsi khan Netherlands ram The Hague khuapi ih ramtam huap thuṭhen zung ICJ zungpi ah Gambia acozah in Rohingya miphun pawl cimih tumnak ih Myanmar ram zu a ṭhum thu ah tualsung caan siar zinglam nazi 10, Myanmar ram caan siar cun simlam nazi 2:30 ihsin mipi theih hngan ah an to aw thok. Sualmawh puh aw le rel fiang aw ih hi an to awknak hi January ni 12 ni ihsin ni 29 tiang a awh ding. Myanmar le Gambia ram hi daan sung ihsin an to aw ding ih theihpitu le daanthiam an hruaimi veve khal thusuhhliah an si ding. January ni 12 ihsin ni 15 tiang Gambia ram in Myanmar ram sual a puhnak pawl a rel hmai ding ih cuih hnu January ni 16 ihsin ni 20 tiang ṭum khat, a ṭum hnihnak hrangah January ni 28 ihsin ni 29 tiang Myanmar ram in rel fiang awk theinak caan a nei ding. A karlak January ni 21 ihsin ni 23 tiang ah hin khatlam khatlam ih theihpitu veve mipi theih hngan si lo ah thusuhhliahnak an nei ding. Tuiṭum ICJ to awknak dingah hin Myanmar Ralkap Council lam in President tlangbawi zung pahnihnak ih ramdingkhawm tlangbawi U Ko Ko Hlaing le daanlam tlangbawi zung ih ramdingkhawm tlangbawi le ramdingkhawm daanthiam lu bik Doctor Tira U pawl an pok ih Myanmar ram aiawh ih ṭongtu ding bik ah U Ko Ko U an hril. Gambia le Myanmar ram pawl ih to awknak ICJ in ṭhate a ngai hnuah Myanmar ram acozah in miphun cimih tumnak thu ah mawhphurhnak a nei ngai maw timi thutluknak a tuah ding a si. Gambia in Myanmar acozah zu a ṭhumnak ah hin Canada, UK, France le German pawl telin rampi 11 rori in Gambia ram hi an dinpit. 2017 kum ih Muslim hriamkai ARSA pawl ih ralhrang cangvaihnak kutrulh salnak ah Myanmar ralkap in operation a tuahmi cu Rohingya miphun pawl cimih tumnak sualmawh a kim a si, tiah Gambia acozah in ICJ ah Myanmar ram zu a rak ṭhum a si. Thla hnih sungah ralkaihmi 16 an neih thu SAF in an phuang. Chaungta Tat U, Chaungta le Yong Tat Daw, SF, SAF pawl in thla hnih sung ih operation an neihnak ah ralhrang 16 ralkaihmi an neih thu le an kut sungah mi 13 an surrender awk thu an run tarlang. SAF pawl in thla hnih sung operation an neihnak hmun hi Anparan zintluan le Pateng ihsi Mungyua fehnak zintluan ah a si ih an ralkaihmi pawl cu ramtam huap ralkaihmi daan thlun te an enkawl thu January ni 12 ni ah thu an run suah. An kut sung ih ra peuhtu ralkap pawl lakah ralkap sen hnih le sen thum khal an tel ih an mai duh thu tein SAF ah an ṭuan peh tiah an rel. Salingyi ralhrang pawl pukpi kah ruangah tualsungmi pakhat a thi. January ni 11 zinglam nazi 10 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Salingyi peng Myanmar Yansi Company hmuan sung ih bukhuar ralhrang ralkap pawl le tualsung mipi ralkap pawl an kap aw ih ralhrang pawl ih kahmi pukpi ruangah Waran khua ih kum 40 mi pacang pakhat a thi tiah tualsungmi pawl in an rel. Hi Myanmar Yansi Company sung ih bukhuar ralhrang ralkap pawl hin mipi veivak kai in thu an sut, an hrem, an that rero a si tiah tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Kanbalu le Pauk ah vanzam in bom an thlak. January ni 10 zan nazi 11 le minit 39 cekci ah khan Sagaing ramṭhen Kanbalu peng sung ih Ṭheinṭaw khuakawm ih phungki tlawng cu ralhrang ralkap pawl in do awknak um riai loin vanzam in bom an thlak ih khuasungmi tuahmawhmi cu a nei lo nain phungki tlawng cu laktlak um nawn lo khawpin a siat, tiah tualsungmi pawl in an rel. January ni 12 mizan zing khalah khan Magui ramṭhen Pauh peng le Myaing peng ritawknak Tayat Kan khua ih tlawng inn kawm ah raldo vanzam in bom voihnih a thlak. Inn pawl lawng a siatsuah ih mi tuahmawhmi cu a nei lo, tiah an rel. Yi-U ah jet pathum in bom an thlak ih sizung tlawng inn le phungki tlawng an siatsuah, civil mi pakhat in hriam a ngah. January ni 10 ni le ni 11 ni ah khan Sagaing ramṭhen Yi-U peng sung ih Liyaw khua ih tlawng inn, Ungṭapawng khua tlawng inn le Kun Ung khua ih Ṭaihne sizung le phungki tlawng pawl cu ralhrang ralkap vanzam pathum in bom voi nga an thlak. Bom thlak men lawng duhtawk loin machine gun in an kap bet ih tualsungmi pakhat in hriam a ngah. Bom an thlaknak tlawng inn le phungki tlawng pawl cu an siatbal ṭheh ih Yi-U khuapi ihsin ralhrang ralkap pawl in pukpi in an hei kap bet. Tualsung mipi pawl cu an sahimnak hrangah ral an tlan rero, tiah thei a si. TNLA dothlengnak ni ah ralkap thazaang le hriamhrei an pholang. TNLA dothlengnak kum voi 63nak mizan sun January ni 12 ni ah khan PSLF TNLA in ralkap thazaang a thawngtel le hriamhreipi cang pawl an pholang. An hriamhrei pholangmi lakah thirphaw raldo mawtaw, howitzer pukpi le sanman vanzam kahnak ti pawl khal an tel. Hi ni ah TNLA Alliance hrekkhat khal in an ra ṭawiawm ih PSLF TNLA hotu lu ban a simi General Ta Aih Bung, Vice President Lieutenant Colonel Ta Zoh Jia, VP2 General Ta Khu Lan, GS General Ta Bung Caw le Chief of Staff General Ta Hu Balan ti pawl khal kimten an kai thei. TNLA uknak ram sungah hin miphun tinkim rawi aw kan si ruangah miphun pakhat le pakhat duhdawt aw le rem awi aw te ih um ding kan si, tiah PSLF TNLA President General Ta Aih Bung cun hi an dothlengnak cam nipi ah a rel. A cam 63nak TNLA dothlengnak nipi ah hin miphun dangdang ihsi mipi a thawngtel in an ra ṭawiawm. Cun an alliance a simi AA, MNDAA, cun NUG, Mugoh Byuha, Mandalay PDF, Danube People Liberation Army, DPLA, le TLC pawlkom ti pawl khal in lawmpitnak capi an hlan. 1963 January ni 12 ni ah khan Palawng National Front, PNF, tiin an rak ding thok ih, mizan sun January ni 12 ni kha TNLA an dinnak kum 63 a kim cam nipi a si. Mon mipi ralkap RMA in hrilawk ni densen in ralhrang an nuai. Tuiṭum ralkap council ih hrilawknak a nawl hnihnak densen in ralhrang battalion hmun nga rori Mon Pitit Party, MNPD, RMA pawl cun January ni 10 le ni 11 ni ah khan nasa zetin an rak nuai. Hmun hrekkhat cu an ambush ih 107 MM kuttuah pukpi mu le drone pawl in bom an thlak. Yi peng Asin khuahnar ih ralkap sakhan, Yi khuapi sung ih Sakakha Seku, Yi peng Kalawh khuakiang ih Amata Tongṭi Chau, cun Muhdung peng Kamawat ih Khamaya Hneiah Ku ti pawl an rak kap. January ni 10 ni khalah Kamawat khuasung ih mezung ra haltu ralhrang ralkap pawl ambush in an rak kap. Ralhrang pawl ih an tuah reromi hrilawknak deu hi kan duh lonak kan langter a si, tiah MNSPAD RMA ih an spokesperson Naing Kawng Saka cun a rel. January ni 12 hrang SSPC zualko board kan run than ding. Magui ramṭhen Mindung le Ngaphe peng ah ralhrang ralkap 16 nungin an kai ih 13 mipi lamah an let aw. Bagu ramṭhen Chauhdaka peng ah ralhrang 20 an thi. Bagu ramṭhen Nyaunglipin peng ah pakhat, Magui ramṭhen Mindung peng ah pali, Magui ramṭhen Kanmah peng ah pahnih, Magui ramṭhen Gankaw peng ah pakhat, Mun ram Yi peng ah pathum, Mun ram Muhdung peng ah pakhat, Karen ram Cia Inn Seihci peng ah pakhat mipi lamah a let aw. Cutin an zate kom in 62 an si. Bagu ramṭhen Chauhdara peng ah mipi ralkap pahnih in zah um zetin ram le miphun hrangah an nunnak an hlan fawn. Cambodia ram sung ih South Korea Scammer Center an sim. Thlangta Korea mipi pawl hmuitin ih an tuahmi Cambodia ram sung ih hrambun Scammer Center pakhat cu South Korea le Cambodia ram hnih ṭangrual in an sim ih a hnaṭuantu pawl an kai tiah thei a si. Hi an operation ah hin online ihsi sumpai mi bumtu, zahmawh video pawl hmang ṭangkai ih sumpai mi diltu Thlangta Korea rammi 26 an kai tiah January ni 12 ni ah khan The Blue House cun an run phuang. Hi online scammer pawl hin South Korea rammi 165 hnen ihsin Korean won tangka billion 26.7, US dollar in million 18.25 ti pawl mibum le mihronak in an rak la lut tiah an rel. Hi online scammer pawl hi an hrokhrawl in an fimthiam zet ih a caan ah palik officer vek, ngunkhuai khonnak lam ih ṭuanvo neitu vek tlan an rel aw. Mipi vangtlang bum le hro in sumpai an dil. Nunau hrekkhat pawl cu CCTV record ihsi an hackmi video hmangin an hro ih sumpai tam zetzet an dil, tiah The Blue House ih spokesperson Kan Yu Jong cun a rel. Hi online scammers pawl ih thuhla hi South Korea Special Force le Intelligence pawl in an zingzoi hmai ih a tak ih an va kaihnak ahcun Cambodian palik pawl in an bawm. Tui an kaihmi sualbuartu pawl hi Thlangta Korea acozah kut ah an hlan sawng ding ih dan vekin an thu relsak an si ding, tiah Kan Yu Jong cun a rel. Tuiṭum operation ah hin Cambodia palik pawl cun an rak ṭuan bawm ko nain Cambodia acozahpi cu tutiang ahcun a kaa a cip iamiam. Machado in remdaihnak Nobel laksawng Trump hnenih a hlan sawng tummi cu Nobel Committee in an cohlan sak lo. 2025 kum hrang Nobel remdaihnak laksawng ngahtu Venezuela opposition party hotu Maria Corina Machado cun a sunsak zetmi cui laksawng cu American President Donald Trump ih kut ih hlan sawng a tum nain Nobel Committee pawl in an cohlan sak lo. Nobel Committee hin bulpak asilole pawlkom pakhatkhat hnenih Nobel laksawng hlan dingih an phuan tikah cui thutluknak cu thutawp a si. Laksawng ngahtu in midang hnen asilole pawlkom pakhatkhat hnenah hlan sawng dingin a dil thei fawn lo, amahte thu khalin a hlan sawng thei lo a si, tiah committee cun an rel. Venezuela ram ih dictator President Nicolas Maduro a ra hlonthlak sak ruangah hin Machado in a lungawinak langternak ah President Donald Trump cu a laksawng hlan sawng a duh thu Fox Media ih interview ah a rak rel. President Trump le Machado hi a rei hlanah Washington DC ih tong aw cing ding an si ih, Machado hin a Nobel laksawng ngahmi ka kut ih i hlan ih i ṭhen ding a si ahcun ka lung a awi zet ding a si, tiah Donald Trump cun a rak rel. Nikum 2025 hrang Nobel Peace Prize an pek zik zawng tiang khalah khan President Donald Trump hin amai a ngah a beisei thu lailan in siseh, pehhel in siseh a rak rel lang. Cun The White House sungih a milai pawl khalin American President tluk ih hi laksawng ngah tlak le ngah awm hi an um lo a si, tiah pawl sawm in thu an rak thehdarh bawm nasa a si kha. Asinain ramkhel thu thawi pehparmi leitlun ih zahumnak sang bik laksawng cu 2025 hrangah Machado an hlan daih. Machado hi amai ram tunto a simi Venezuela ah 2024 hrilawknak khal tel thei lo dingih kharhmar tong a si ih, a kum tel kho sungih khuh betmi a si hnuah Maduro acozah a tlak ihsin tuah cun mipi hmaiah a ra pholang aw thei thlang. Argentina kangmei in ekah 37,000 tluk a kangfai. Argentina ram Patagonia ih ramkang cu an phalh lawk thei lo ruangah a kah sawng vivo ih ekah 37,000, hekta zawng cun hekta 15,000 tluk a kangfai zo a si, tiah thuneitu pawl in an rel. Kangmei a hliau biknak hmun hi Andes ih Apuyan khuakiangah a si ih, mizan zing tiangah khan hekta 11,980 tluk a kangfai, tiah Chubut peng ih kangphalhbu ṭuanvo neitu pawl cun an tarlang. Kangphaltu mi 500 lenglo, runsuaktu mithiam pawl, police officer pawl le runsuah hna lam ih mithiam bulpak tlawmngai pawl ṭangkhawm in nasa tein kangmei cu an phal ih tuah cun an nau neh cuahco. Vanṭhatthlak zetin vanruah a ra sur ih a rei hlanah kangmei hi an phalh thluh thei an beisei thu an rel. Ram ṭha tiah an hmalak a cak zet ih tutiang ih theihfelmi ah inn 10 hrawng lawng an kang. Milai thihlo an um awm theih a si hrih lo ih khualtlawng veivak ramdangmi mi 3,000 hrawng cu hmunhim ah an thiar suak. Nikum 2025 kum tir lam ih Argentina ram ih kangmei suak ah ekah 79,073 an kangral a si. Tualsung thuthang in kan run peh ding. Falam kiang ih Baila khua ah inn a kang. January ni 12 mizan simlam nazi 4 hrawngah khan Falam peng Baila khua ih inn pakhat cu a kang ih thilri lak le phalh man si loin a kangral thluh tiah thei a si. A kang thawk ah hin inn neitu hi an rak um lo ih lo ih ta kan va ko cop. Kan ra thlen sal cun inn sung luh ngam a si nawn lo ih zianghman lak man a si lo, tiah Baila khua ih laihlum mi pakhat cun a rel. Tui inn kang hi Pastor Ṭuan Nei Ceu pa ih inn a si, tiah The Rili Voice Media cun a tarlang. Baila khua hi Falam khuapi thawi nai awte a si ruangah Falam khuapi sungih um pawl in an va pan lohli ih an phalh bawm ruangah inn dang a kah man lo, tiah thei a si. kangmei a suahnak san bik hi solar battery ihsi suak a si an zum thu Baila khuami pawl in an rel. CNO Falam Regional Committee hohanak in Falam khuapi kangmei lakih a himnak dingah meilam an sial. Mipi zate deuhthaw ih ral an tlansan hrihmi Falam khuapi cu ṭhal caan a nai cuahco ih hrambua, hnahrawm le hnawmhne pawl an tam tikah ram kang in siseh, thil dang kangmei suak in khuasung a kah lonak dingah meilam sial in tlang hna an ṭuan rero lai a si, tiah CNO Falam Regional Committee cun an run tarlang. Hrambua pawl an rul ih an sah tuk ruangah kut lawng ih thianfai theih a si lo ih hrampi vahnak khawl hmangin an thianfai. Khawl a si tikah datsi tel lo ih hman a theih lo ih Falam fahniang pawl ih nan awkam kan lo ngai cang a si. Datsi man nan run suah thei ding asile Falam Regional Committee chat box ah hin in run pehtlaih thei a si, tiah CNO Falam Regional Committee ih Facebook official page ah an run tar. Cun CNO Humanitarian Department le Falam Regional Committee ṭangtlang in rambuai le Falam peng sung kah awknak ruangih ei le bar lam ih harsa hleice innsang le bulpak pawl hnenah bomnak an zem rero. Mai inn le lo hlum thei tualsung mipi lawng si loin a sukso ih ral a tlan rerotu mipi pawl khal bomnak kut thawn an dawi rero a si. Harsat mangbang kan ton caan rori ih vun bom awk hi cu a sunglawi hleice. Leitlun hmun zakip ih umtu Chin Info a ngaitu nu le pa u le nau pawl a theithei in bomnak kut run san ve cio dingah upatnak thawn kan run sawm aw ve duh. Chin People Union, CPU, Chin People Army, CPA, an dinfel thu an phuang. Chin Brotherhood sungtel a simi thlanglam Chin ram ih Matupi peng, Mindat peng, Kanpetlet peng le Dai ram ih mipi pawl kom aw khawm in Chin People Union, Chin People Army timi an dinfel thu an run than. An thusuah a vek a vekin kan run than sawng ding. Thusuah nambar pakhatnak 2026 kum January ni 12 ni, a pakhatnak, 2021 February ni 1 ni ah ralhrang ralkap pawl in rampi thuneihnak cu dan leng ih nehlon ih a lak ruangah ram pumhuap ih remdaite ih duhphorhnak, thinglung a len lomi dodalnak pawl kan tuah cio. Ralhrang ralkap pawl in hriamhrei hmangin mipi pawl nunrawng zet ih a nuai ruangah mipi pawl khal in cui dictator ralkap cu hriamhrei hmangin kan do kir ve. Pahnihnak, Chin miphun zate ih lungrualnak le Chin ram pumpi a zalen theinak ding duh ah Chin ram sungih dothlengtu thazaang pawl cu ICNCC ah siseh, CJDC ah siseh kan kom aw khawm ih thingtlang khat fu tein dictator ralkap hmun khat te ah kan rak do tlang dah nain, mibur hrekkhat pawl in raldo hnakin ramkhel thu uar sawn ih an fehpit ruangah dothlengtu pawlkom pawl karlak ah lungrual lonak suak in CJDC khal a ziamral ta. A pathumnak, cuti CJDC a ziam ihsin ralthu le ramthu khel ih a tak rori hma kan lak theinak dingah Chin Brotherhood CB timi kan run din khawm. Chin Brotherhood cun alliance pawl thawi kut kai aw tlang in Cindui khuapi, Matupi khuapi, Mindat khuapi, Kanpalet khuapi, Falam khuapi ti pawl ralhrang kut sung ihsi la in ralhrang a thianfai thei. A palinak, cuih hnu in Chin Brotherhood sungtel a simi Mindat peng dothlengtu committee, Mindat peng mipi ukhruainak pawlkom, CDF Mindat, Matupi peng mipi ukhruainak pawlkompi, CDF Matupi le Kanpalet pengpi council, Kanpalet peng mipi ukhruainak pawlkom, CDF Kanpalet pawl hleiah Dairam Council, CDF Dai pawl hmunkhat te ih fun aw khawm in, tualsung ih ramthu le ralthu ih hma kan tuankhawm theinak dingah Chin People's Union, CPU, Chin People's Army tiah 2025 November ni 15 ni ah kan rak din thok. A panganak, CPU, CPA hi Chin Brotherhood ih sungtel pakhat dinhmun in thatho zetin a cangvai peh ding ih, Kawl ralkap dictator siseh, dictator dang zo vek khal cimih an si theinak ding hrang Chin mipi zate ih nuihrin covo a simi maihma khua mahte ih relbawl awk theinak, zalennak, tluktlang awknak, dingthluk lairelnak pawl a um theinak dingah Federal Democracy ram dingkhawm ra suak thei dingin kan tumtah bang awmi alliance pawlkom dang thawi kut kai aw tein ralthu ah siseh, ramthu ah siseh, cak zetin hma kan la peh vivo ding tiah thu kan suah a si. Chin People's Union, Chin People Army, pehtlaihnak GS Salai Yaw Mang. Naga hriamkai pahnih an kap aw. Naga mahte ukawknak ngah ram sungih National Socialist Council of Nagaland, NSCN sungtel pawlkom pahnih cu mah le mah karlak ti thiam awk lonak suak in tui January ni 12 ni mizan sun tiang kha an kap aw peh tiah thei a si. NSCN KYA, NSCN KAM tiah pawlkom pahnih ah an ṭhek aw ih an pawlkom hmin ih a nelam khi bulpak hruaitu hmin cawi ih an bunmi a si. NSCN KYA le NSCN KAM hi Mansaung khuapi ih Khamah Dain biakinn kiangah January ni 9 ni zinglam nazi 5 ihsi khan an kap aw thok. Relrem awknak an nei thei hrih lo ih mizan sun January ni 12 tiangah khan Khanṭi peng sungah an kap aw rero lai tiah tualsungmi pawl in an rel. Ralhrang do ṭulnak ih lai mah le mah tuvek ih an kap aw hi cu Naga miphun pawl le tualsung mipi pawl in an dem nasa. Leitlun rambuai celcel ah sui man hi a khir in a khir ih sum thleng ret le sui man tuizing cu kan run than duak ding. US dollar 3930, 4030, Euro 4569 le pia 98, 4686 le pia 26, China yuan 562 le pia 40, 576 le pia 71, Singapore dollar 3053 le point 03, 3130 le pia 71, Thai baht 125 le pia 15, 128 le pia 33, South Korea won 2 le pia 60 le pia 9, 2 le pia 76, Japan yen 24 le pia 86, 25 le pia 49, Malaysia ringgit 964 le pia 84, 989 le pia 39. Leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 4579 le pia 10, YGEA sui ret ting 60 cekci, ramsung sui ret seh 5 peyi ting 90 le ting 1, seh 6 peyi ting 90 le ting 6 le thawng 20, an mai an lei lam ahcun ting 90 le ting 5 le thawng 20 lawngin an lei. Tuizing ih Chin Info theihkohnak hrangah cun leitlun ralpi san lai ih theihkohnak mal lai kan run hlawm aw ding. 1914 hrawng ihsi thokmi leitlun ralpi pakhatnak ah kha cun ke ralkap le meithal tarori rinsan kha rak si deuh ih, 1939 kum cem zawng ihsi a thokmi leitlun ralpi pahnihnak ve thung ahcun tlunvan ral asilole vanzam bom thlak ti hi neh awknak olsam zet a si ti hi an run hmusuak ih nasa tein an hmang. Asinain raldo vanzam kha an hman pek a si thawn, vanzam mawngtu pilot pawl le an thiam tawk hrih lo, vanzam an tuah dan technology, an tuahnak thilri le a khawl pawl a cangkan tawk lo ruangah raldonak ral hmai va thlen hlanhlan vanzam mawn an zir lai ah ralkap vanzam mawngtu pilot tampi cu an thi a si. San thuanthu ih an hminsin dan ah leitlun ralpi pahnihnak hrawnghrang ah khan raldo vanzam mawn zir ih thi pilot hi mi 15000 hrawng an kim ti a si. Pilot ih an palh asilole an thiam tawk lo ruangih an cangsual, hrekkhat asile a khawl thilri ciangkuang lo ruangih an cangsualnak ih thi an si tlangpi. Ralpi pahnihnak san lai ih bom thlaknak ih an hman uar zetmi B-24 raldo vanzam tla kha cu a hmin ah mithi kuang zuang thei an rak ti mai si. Ziangah cutin an ko tile khai vanzam sung ih thi kha an tam tuk. Leitlun ralpi pahnihnak ah hin American ralkap sung vial ih vanzam par ih thi hi mi 52000 hrawng an kim ti a si ih, culak ih zatek 30 hrawng cu raldonak hmun si lo, zirnak hmun asilole an lawilennak hmun ih tlathat an si. Cun leitlun ralpi pahnihnak thu thotho, ralpi pahnihnak lai German ralkap pawl khan thil ṭih zetmi pakhat an nei. Zan caan ih hnam nunau zuang pawl timi an ṭih tuk. Hnam lubul ngaingai kha an ra zuang tinak si loin, tuisan ih Russia kan run timi kan ti deuh mai kei cu, khatawk san lai ih Soviet Union ti an rak komkhawm lai ih an ralkap pawl lakah khan raldo vanzam mawngtu minu tampi an rak tel ti a si. Mipa hnak hmanin an ral ṭha sawn si hmang ding. Soviet pilot nunau pawl cun zan caan rori ah ralruk in raldo vanzam an mawng suak ih German ralkap pawl an va kap ṭheu. Zan caan ah ralruk in feh khal hai sehla tuisan lai vek ih hypersonic ti aw hnak ih cak ih zuang thei ti vek vanzam kha rak um hrih lo tikah umpu zuang vek ih a awn pung po a si ahcun an ral German pawl in an rak thei thotho ding. Cun vanzam hi a engine a nung asile a sa ih cui sa cu radar khawl in a kai lohli ti si. Curuangah an target hmun an thlen zik cun an vanzam khawl an that ih an vanzam thla ih thli a hrut awn cu German ralkap pawl cun hmunphiah vai awn a bang an ti ṭheu. Mirang ram lam pawl ih thuanthu roling ahcun hnam nunau pawl hi hmunphiah an to ih an zuang vukvo tlangpi. German ralkap pawl in zanlai ih hmunphiah zuang aw nan theih hi cun an thi tlangpi ih, hnam vek ih siatsirh run phurtu cuih Soviet vanzam pawl le a mawngtu nunau pawl cu night witches an ti ṭheu. Zan hnam kan ti mai ke cu kan ṭong cun. A pathumnak le a neta bik ah leitlun ralpi pahnihnak san lai thotho ih Poland ralkap pawl lakih ralkap pakhat cu ramsa lak hman ih a nai ih naih citcet lo ding ti kan ruahmi hmai vun hi kung khaw aw ti hluai hmang ramsa savom rori kha an ralkap sungtel ah an siar tel. Cuih savom ih hmin ah Wojtek tiin hmin an pe ve ngat ih an ralkap yearbook lakah zungpom rori in a hmin an thun tel ngaingai ti si. 1942 kum ah khan Poland ralkap pawl cu Soviet Union ihsin an tlun lamzin ah Iran lam panin an feh ih Syria ram ih savom pakhat an sarmi a si. An tlunzin hi lam a hla zet ih an awh rei zet. 1943-44 karlak tiang hrawngah khin Italy hrawngah an hran tang. Cutawk khalah an savom cu an hruai vivo. A kumtel an khawrawk nana cun an nel aw ih savom khal le a rak fim zet. An phurh thei lomi an bang caan khalah an phurh pawl khal an sawn awkter ih khati leitlun ralpi pahnihnak a rung cem khan Wojtek khal cu a ralkap sinak ihsin colh zalennak an pe ih hnadai tein Edinburgh sahmuan ah an va ret ih 1963 kum ah khan a thi nghe nghe. Aw, tuizing kan thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu nu le pa, u le nau nan zatein ni hman nuam sun ṭha cio uh le.